Sebelum masuk ke videonya, silahkan klik tombol subscribe bersama kita membantu. Dan klik lonceng untuk mendapatkan video menarik selanjutnya. Robotnya nama lopo ya. Tadi sudah belajar karena di sini kan banyak orang sudah datang. Boleh dia mana bengkel Bisa ini. kalau di bengkel Bengkel sih, ada apa dia? bisa itu karena cuma ininya gitu. Ya tulang kita. Bagian tulang. Lima.